Мужской, женский, средний род муха билгалйо нохчийн маттахь? Яа а ца йоккху. Ву, ю, ду, бу. Уьш родаш яц оьрсийн маттахь санна, цхьаболчарна иштта моттахь а. Иза бакъдерг аьлча, Ӏилманча дех чулацаме дийца дезаш хӀума ду, ткъа вайна хаа дезарг хӀун ду, уьш дешнийн классан гайтам бу, цхьа женский, мужской, средний я кхин цхьа род яц цигахь юьйцург. ХӀан-хӀа, ваша, ахь пал буьйцу, родаш ю уьш тӀаккха аьлла хеттал мега цхьаболчарна. Масала, стаг ву аьлча мужской род хуьлу, стаг ю аьлча женский род ма хуьлу аьлла. Иштта чохь мотталур ду цхьаболчарна, цигахь билгалйийриг баккъал род ю аьлла. Дика ду, кхечу масалшкахь хӀун олу ахь тӀаккха? Масала, борз ю, старгӀа ю, бож ю, нӀаьна ю, алаш ю, боргӀал ю. ТӀаккха хьо стаг ву, хьох борз ю элий, женский роде волуш ву хьо. Я леча ду аьлча, средний роде дехьа волуш ву хьо. Вац дера. Со кхета, иза чолхе хӀума а ду. Ӏилманча, Ӏилманца яздина охьадиллург хир ду вайн иза, къа маца, цкъачунна хаа дезарг оха дийцина. Оьрсийн меттан хо тӀе берзо ца гӀерташ, бита нохчийн мотт. Иштта бу и тоьлла кхачаме. Ӏамабе, ларбе, бийца нохчийн мотт. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.